ni Ivan, siyak ni Omar Day, siyak J second. Kat kuman nga thank you pinyayo amin tatang arabi iti amin nga support tayo ang interview ka ni Kabsat kong Ivan. Hang kung masagay sa amin na kayo i-generalize ko ito kulatay niya. Kat kung pasalamatan dahil sponsor tayo, LGU kaya nagiti nag-organize dito yung event. Kahit kumit nga pasalamatan dagito is musicero nga kakadwa ni Ivan nga since day one nga ikat isudat nag-effort piman nga timulong dito yung nga event nga tapno maging successful. Kahit kumit nga pasalamatan dagito yung music technician or sound technician tayo nga nag-araming piman ti or nag-fix the sounds and amin nga nag-ila-live, amin nga news or journalist nga live dito ikuan tayo, event tayo, and sino pa yun? Online donors from abroad, OFWs, kanda dito yung locals nga nag-donate through GCash or EJ Box. Thank you amin kanyayo. Panamin tayo amin kanyayo nga in my from yesterday to up to now nga napanagbuya piman dito yung tribute concert ni Manong ko. I would like to say thank you so much for everything. Sino ba may tinalipatak? Awan, pumasagay sa amin na kayo, salamat apo itulong yun. God will bless you, and again, thank you so much. Yes. Thank you so much. Matay band ni Ivan, pasalamat kami matlang amin kanyayo kanda giti panag-support you. Oray ko mano kasi tinangyari ta inmuna ni Ivan mat katatayo. Is-support tayo lang ta dyan music me nga anido kasi ado pa iti pending compositions na piman nga haan mi pa nga nalpas nga I will try to do my very best to finish those songs nga han mi pa nga nalpas tapos lagi all gamin nga songs na ti kunana kanyak idi simpaan mi, i-revive mi, simpaan mi kunana iso nga problema no kas ano karamitan tani awan isuna siguro through the help of technology siguro padasat na i-revive the songs na idi ikan ti touch of anido iso nga salamat ko mata ituloy ti panag-support you EJ Music na ituloy ni matlaan so nga thank you so much and nagitoy dagitoy in my ditoy piman nga nagitintinag ditoy box salamat kanyayo amin ni Lord ti mang subalit amin dagita kina kwati puso yo salamat kami nga talaga masagay sa amin na kayo thank you ituloy tayo ti music na Ivan adalang dita in mo na lang iso